Hpakan myu sha Sinlum Hpung kata na amyu shi ni woi awn let, Hpakan ginra nga ai mung masha ni hpe lamu ga hte seng nna, tara jahprang ningmu jahpaw hkaw tsun lamang galaw ai lam, Hpakan myu sha Sinlum Hpung kaw na chye lu ai. Ya na zawn ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam galaw ai gaw, anhte Rudi myu sha ni yawng ta gindun nna, tinang a lamu ga tinang gwi gwi makawp maga lu na matu, yaw shada ai re nga nna, Hpakan myu sha Sinlum Hpung na Sara Num Lahtaw Kai Ring tsun ai. Anhte a na lamu ga i, anhte a sut nsang rai, shinggyim ahkaw ahkang kaw na hkawt ai, anhte madi masha ni a na ahkaw ahkang ni hpe gaw, tinang masha, tinang amyu ni nan hkut noi noi chye hkam la na, kadai rai timung, shen gumshem ai hku na, tinang hpe rai dik bai ngu n-ga dule i, dai hku rai wa yang gaw, gwi gwi lu tsun shada lu ta gindun nna, tinang ginra hpe tinang makawp maga na matu gaw. Hpakan myu sha Sinlum Hpung amyu shi ni hku nna, lai wa sai ten hta mung, Hpyen Yen mung masha ni hte ginra amyu shi kanu num ni, ramma ni hpe tinang lagaw tinang tsap rai nna, ganbau bungli byin tai lu hkra, lungseng ret hpaji hte kaga ta hpaji ni hpe sharin ya ai lam ni galaw nga ai re. 2021 ning Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, mung masa hpyen masa lam ni hte ana zinli amyu myu a majaw, gan jahkring da ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni, mung masha ni a ntsa lam amyu myu hku nna dip sha nga ai ten, tinang lamu ga ni hpe mung tat sum mat ai lam n nga hkra, ladat nga nga hte makawp maga lu na matu, ya na zawn ningmu jahpaw hkaw tsun jahpra ai lamang galaw ai re lam shi sawk Amun Tang madun da ai.